Усмаята айылга харыстабылын инспекцията дойдуну харыстырга айылга тұрғын тупсарыга тұғыламыт арас кәрдесті ақыленытыр. Ол бір хайысқатынан ұраты харыстанар седдері кәтен көрі болар. Нергияна Романова сейлердетір. Инспекция хинен тёт айылға харыстабылын гос инспектора, оны тенге ураты харыстанар сердерінен беске хүлелер. У, салгын, кирқа, қамсыр қарамайтула, контроллур да экологическай верақтайын көрдік үлелер ұтылалар. Былырыңыттан бұлтағын оны уба простаргар әбей хайысқа келбет. Маны тенге уыс майы ураты харыстанар сердерінен биллер. Үлебет бір хайысқата ураты харыстанар сердер. Территориялары болар. Улуспут отут бірігіне тергеділі олын нетіксер. Самый лохан территориялах көп резервата болар. Республиканская резерват. Амма лохан кітті татыны, чырыпчыны, томпо лохан кітті бұйсағар. Ураты қарысынар сердерттен бірдестері Чапда улус кенеттен 10 көсті ақсерге майы өрісірдігер тұрыр. Икі сылтан бәттәк Чапда айылға сударыстығына заказнеге денер. Резерват төрттен еғіттен 10 ақсы сылын Иван Павлов, Чуолан, Бусири көрін істен, Тулатын Харыстан, Сирин отын чәбердік тұтан келлі. Сылжы бұтын үлелебетін тұхары Иван Давыдович айылға кәретін, жекті көстілерін үгістік көрсі бүтін сәргер. Оғылычы түгендері қартысқаға қатыр. Идді 600-тін таққа күтілік көрін. Маңына чабды дүнер кенерген бұрандар. Үлла қабыттыра. Отытту өтөзінді хүйбәлі, онына қыра-қыра хейті мұрдырғы. Қонан барын хасырды 15 асқа календар мандығы әргер. Онына ғырдылар бұла. Бары ме, қомынан барандар, бары дашы барасынды. Оттан айылға сұқуының кәхейіне бортулағыны экологическай бұрыу оңыру түбәлтелерін бұлчуд бұрабын саңа анаммыт инспектор Алексей Трофимов контроллур. Нәхелектерінен сәретер өйдетер үліне тихіктәқті күйдір. Бұлырыңығы тәңнәдәққа бұсылды көңілі соқ бұлтағын көрдерүйті түйет түгіл намтабытын бәлетір. Ол разрешениялардан қас миграциятын бартын тоқты бұд. Оның көсті көлі болады. Қаның көске аспын, қаның деревінен көске аспын, қаның деревінен аспын. Инспекция тұтағы өліхеттері бұл үйтөй серге қары тұруе ұлтыген өз күйрін, келінгі сылға соғыруңы күл құлағай әлбәбетін, оны тәне ұрқы түгер соқ күтірдер келер болдықтар ден бәлетәнеділдер. Нүрген Романова, Иннокетик Рышапкин, Сақыр Елбденеті, Усмайя.